מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ' עמוד א', מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה, האט מען געלערנט אין די פריערדיגע עמוד א מעשה מיט צווישן ר' נחמן מיט ר' ששת, וואס איז געווען דארטן א צבי וואס איז געווארן געכאפט די ערשטע טאג יום טוב, און יעצט אויפן צווייטע טאג יום טוב איז געווען א שאלה טאר איך עס עסן צו נישט, וואס איז געווען די שאלה, דאס איז דאך קלאר, צידה איז אסור אויף יום טוב, סאו ר' נחמן האט געהאלטן און ר' חסדא האט אויך אזוי געהאלטן אז וואס? אז ס'איז צוויי קדושת הן, און ממילא דאס וואס איז געכאפט געווארן נעכטן שטערט נישט אויפן צווייטן טאג, און ממילא טאר איך עס עסן אויפן צווייטן טאג. מה שאין כן רב ששת האט געזאגט ניין אז ער האט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, און ממילא האט ער געהאלטן אז ס'איז איין קדושה הן און ממילא איז עס אסור. און למעשה די גמרא ווי די גמרא קומט צום סוף איז אז ס'איז געווען א גאנצע טעות אז רבי יוסי האלט אויך נישט אזוי. שפעטער זאגט די גמרא ניין, איך האב א צווייטע גירסא אז וואס דארט בכלל נישט געווען קיין שאלה צו יום טוב ראשון, יום טוב שני, שתי קדושה, קדושה אחת, ס'איז פשוט געווען ס'איז געקומען חוץ לתחום, די צבי לכתחילה געווען לחוץ לתחום, און מילא געווען די שאלה אזוי, רב נחמן מיט רב חסדא וואס זיי האבן געגעסן האבן זיי געהאלטן אז די צבי איז געווארן געשיקט פאר די ריש גלותא, און ממילא נאר אים איז עס אסור, מה שאין כן פאר יעדער אנדערע איז נישט קיין פראבלעם. און רב ששת האט געהאלטן ניין, א זאך וואס קומט צו די ריש גלותא, יעדער איינער ווייסט ריש גלותא איז א public פלאץ, און ממילא האט מען אינזין געהאט יעדער איינער וואס קומט דארטן, און ממילא איז עס אסור פאר יעדער איינעם. איז יעצט גייט די גמרא פארציילן נאך א מעשה לגבי וואס איז אויך נוגע לגבי די תחום שבת מיט יום טוב, זאגט די גמרא, ההוא לפתא, ס'איז געווען דער לפתא, דאס איז א turnip, דא איז דא א בילד פון א turnip, דאס איז דער וואס איז געקומען צו די שטאט מחוזא, איז זאגט די גמרא אז וואס? ההוא לפתא ס'איז געווען א לפתא דאתא למחוזא איז קומען אריין צו די שטאט מחוזא. נפק רבא חזייה דכמישא איז רבא ארויסגעגאנגען און האט געזען אז וואס? שוין עס איז נישט טרוקן ס'הייסט נישט געווארן ס'איז נישט קיין פרישע זאך. האט ער געזאגט אז וואס? טאר איך עס קויפן צו נישט? האט ער געזאגט שרא רבא למיזבן מיניה האט רבא געזאגט יא מ'טאר עס קויפן ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. אמר האט ער געזאגט, אז וואס? ווייל הא ודאי מאתמול נעקרה, פון דעם וואס איך זע אז ס'איז שוין אויסגעטריקנט, איז ודאי מאתמול נעקרה, איז ממילא איז נישט געשניטן געווארן אויף יום טוב, און ממילא קיין האב איך נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, און ממילא טאר מען עס קויפן. איז זאגט די גמרא, מאי אמרת, איי וועסטו טענה'ן אז וואס, מחוץ לתחום אתיא, ס'איז געקומען חוץ לתחום, אויב אזוי זאל עס דאך זיין אסור, זאגט ער ניין, הבא בשביל ישראל הבא בשביל ישראל זה מותר לאכול לישראל אחר, דווקא ווען ס'קומט פאר איינעם דורך די הלכה אז וואס? אז טאמער די זאך קומט חוץ לתחום פאר איין מענטש פאר אים איז עס אסור, אבער ס'איז מותר לאכול לישראל אחר, וכל שכן האי דאדעתא דנכרים אתא. דא איז דאך אוודאי, מ'האט עס נישט געברענגט בכלל פאר די אידן, מ'האט עס געברענגט פשוט פאר די גוים וואס וואוינען ארום, גראדע די אידן האבן געהאט אינטערעסע דאס צו קויפן, און מילא די גאנצע חלק אז ס'קומט מחוץ לתחום בכלל נישט קיין פראבלעם, ווייל מה דאך אז ס'איז געווארן געברענגט פאר איין איד מעג יענער עס אויך עסן, דא וואס געברענגט פאר נכרים איז נישט קיין שום פראבלעם ממילא טאר מען עס עסן. זאגט די גמרא פארציילט די גמרא ווייטער אבער כיוון דחזו דקא מבשי ומייתי להו, ווי יעצט וואס מ'האט געזען אז אידן זענען גוטע customers די עולם האט הנאה געהאט מ'האט טאקע געקויפט דערפון, און מילא האט מען עס אנגעהויבן צו ברענגען דווקא פאר די אידן, דעמאלס אסר להו האט שוין רב האט שוין רבא גע'אסר'ט, ווען האט ער מתיר געווען דאס איז געווען דווקא האט מען עס געברענגט פאר די גוים. און מ'האט עס געברענגט פאר די אידן, און דא אפילו מ'האט עס געברענגט פאר איינעם ספעציעל, אבער מ'האט עס געברענגט פאר יעדער איינעם האט רבא געהאלטן אז דאס איז אזוי ווי מ'האט עס געברענגט פאר יעדן פערזענליך, און ממילא האט רבא געזאגט אז אסר להו, יעצט איז שוין אסור צו קויפן די turnips. זאגט די גמרא ווייטער, ההוא בני גננא עס איז געווען די מענטשן זיי האבן געדילט מיט כילות חתנים, זיי האבן געמאכט אזעלכע חופות פון flowers, פון הדסים, דגזו להו אסא ביום טוב שני, מ'האט געשניטן פאר זיי הדסים אויפן צווייטן טאג יום טוב, איז לתורתא שרא להו רבינא לארוכי ביה לאלתר, גלייך מוצאי יום טוב, האט רבינא מתיר געווען פאר די מענטשן פאר די סוחרים צו שמעקן די הדסים. אמר ליה רבא בר תחליפא לרבינא האט רבא בר תחליפא געזאגט צו רבינא, ליאסור להו מר, לכאורה דארפסט עס אסר'ן, פארוואס? מפני שאינם בני תורה, זיי זענען נישט קיין בני תורה, און ממילא נארמאל איז דאך הלכה אז וואס? מען דארף ווארטן בכדי שיעשה, האט ער געטענה'ט צו אים אז דו ביסט מתיר אז מען זאל עס קענען גלייך שמעקן, דיי זענען נישט קיין בני תורה און זיי טראכטן פארוואס מעג איך עס גלייך מוצאי שבת, מוצאי יום טוב מעג איך עס גלייך שמעקן, מסתמא ווייל דער צווייטע טאג יום טוב איז עפעס אזא שוואכע מעשה, און מילא זיי קומען מזלזל זיין אויפן צווייטן טאג יום טוב, מילא האט ער געזאגט לכאורה דארפסט עס אסר'ן. מתקיף לה רב שמעיה איז רב שמעיה האט זיך האט אים געפרעגט, פארשטיי נישט, טעמא דאין בני תורה, די גאנצע סיבה פארוואס איך דארף עס אסר'ן איז ווייל זיי זענען נישט קיין בני תורה, הא בני תורה שרי, בני תורה מעגן עפעס יא, והא בעינן בכדי שיעשו, מען דארף דאך האבן מען זאל ווארטן בכדי שיעשו, יעדע זאך וואס איז געמאכט געווארן אויף יום טוב א איסור מלאכה דערמיט, איז די הלכה מען דארף ווארטן בכדי שיעשו, און ממילא זאגט ער עס האט נישט צו טון מיט יא בני תורה נישט בני תורה מען דארף ווארטן בכדי שיעשו, און מילא וואס האט ער דא מתיר געווען גלייך צו שמעקן? אזלו שאילוה לרבא מ'איז געגאנגען טאקע פרעגן רבא וואס די הלכה, אמר להו האט ער געזאגט יא, בעינן בכדי שיעשו ביסט גערעכט, מען דארף ווארטן בכדי שיעשו מען קען עס נישט גלייך עסן, נאר מען דארף ווארטן בכדי שיעשו. נאר די ראשונים רעדן דא וואס מיינט דא כדי שיעשו, מיינט עס גלייך פשוט כדי שיעשו פשוט געבט א שניט און ממילא דאס הייסט שוין כדי שיעשו, אדער ניין מיינט מען דא די טרענספארט מען ברענגט עס אריין אין שטאט, צו מאכן זיכער אז ס'קומט אן צו זיי, ס'הייסט די גאנצע צייט ווי לאנג ס'דויערט ממש פון אנהייב ביז צום סוף, דאס גייט אריין בכדי שיעשו. זאגט די גמרא ווייטער, האבן מיר געלערנט אין די משנה אז אז רב דוסא האט געזאגט, ווען א מענטש שטייט אויף ראש השנה און ער גייט צו העובר לפני התיבה, איז די הלכה דארף ער צולייגן אפאר ווערטער, איז זאגט ער דארטן רב דוסא בן הרכינס אומר העובר לפני התיבה ביום טוב של ראש השנה, דאס איז געווען די משנה פון ל"ט עמוד א', האט ער געזאגט, אומר החליצנו ה' אלקינו את יום ראש החודש הזה, אם היום אם למחר, ולמחר הוא אומר אם היום אם אמש. ממילא האט רב דוסא געזאגט אז מען האט דערמאנט אויף ראש השנה וואס בעצם יעדער איינער ווייסט איז ראש חודש, האט ער דערמאנט די ווערטער פון די ראש חודש האט ער געזאגט החליצנו ה' אלקינו את יום ראש החודש הזה, נישט נאר דאס האט ער געזאגט, ער האט צוגעלייגט א תנאי, ער האט געזאגט אם היום אם למחר, ולמחר הוא אומר אם היום אם אמש, פשט איז דאך אז וואס? עס קען זיין די ראש השנה איז בעצם נאר איין טאג, און ממילא האט ער געזאגט מען דארף צולייגן דעם תנאי, זאגט די משנה דארטן ולא הודו לו חכמים, אז חכמים האבן בעצם בכלל נישט מודה געווען צו דעם, און רש"י האט שוין אויסגעברענגט אז מען גייט רעדן די גמרא יעצט, וואס האבן זיי נישט מודה געווען, האבן זיי נישט מודה געווען אז מען דארף זאגן החליצנו, ס'הייסט מען דארף נישט דערמאנען ראש חודש אויף ראש השנה, אדער ניין איז זייער פראבלעם געווען דעם תנאי אז מען דארף נישט מאכן קיין תנאי. איז זאגט די גמרא, אמר רבה, האט רבה געזאגט, כי הוינן בי רב הונא ווען אונז זענען געווען ביי רב הונא איבעיא לן האט מען אים געפרעגט, מהו להזכיר של ראש חודש בראש השנה, וואס איז די הלכה צו מען דארף דערמאנען ראש חודש אויף ראש השנה צו נישט, זאג איך אז בעצם איז עס פשוט, אדער זאג איך ניין אז מען דארף דערמאנען, און אויב וואלט איך געדארפט דערמאנען דארף איך זאגן אזוי, ותתן לנו את יום ראש חודש הזה ואת יום הזיכרון הזה, הייסט איך דארף דערמאנען ביידע צוזאמען, אדער זאג איך ניין, נאר את יום הזיכרון הזה. איז זאג און אויך דאס ביים סוף ברכה דארף מען אויך זאגן ברוך מקדש ישראל ויום הזיכרון וראש החדשים דארף מען זאגן ביידעס, סאו מילא דאס איז געווען זייער שאלה צו רב הונא דארף מען דערמאנען אויף ראש השנה דארף מען דערמאנען ראש חודש אדער ניין דארף איך עס נישט דערמאנען, איז וואס די קלער וואס די ספק זאג איך אזוי כיוון דחולקין במוספין אמרינן וויבאלד למעשה זיי האבן צוויי פארשידענע מוספין און ממילא זאל איך זאגן אז וואס? אז איך דארף דערמאנען אז דא מען ברענגט א מוסף פאר ראש חודש, מען ברענגט א קרבן מוסף פאר ראש השנה, מילא אזוי אויך ווען מען רעדט שמונה עשרה דארף מען דערמאנען סיי ראש חודש און סיי ראש השנה. או דילמא אדער ניין, זיכרון אחד עולה לכאן ולכאן, ביידע סיי ראש השנה און סיי ראש חודש ווערן אנגערופן זיכרון, און מילא ווען איך ענדיג די ברכה את יום הזיכרון הזה, אדער ווען איך דערמאן אינמיטן את יום הזיכרון הזה, פשט גייט עס לכתחילה סיי פאר ראש חודש און סיי פאר ראש השנה, אזוי מיר זעהן אין פסוק שטייט, לגבי ראש השנה שטייט, באחד בשביעי באחד לחודש יהיה לכם שבתון זכרון תרועה, זעה איך אז ראש השנה ווערט אנגערופן תרועה, זיכרון, און אויך לגבי ראש חודש זעה איך בראש חדשיכם ותקעתם בחצוצרות און שפעטער שטייט אין סוף פסוק והיה לכם לזיכרון, זעה איך אז וואס? אז ראש חודש ווערט אויך אנגערופן זיכרון, און ממילא האט די גמרא א שאלה, ווען דער מענטש זאגט אין שמונה עשרה די ווערטער זיכרון את יום הזיכרון הזה מיינט דאס גלייך לכתחילה ראש השנה מיט ראש חודש מילא פעלט עס נישט אויס, אדער זאג איך ניין, וויבאלד ס'איז למעשה דא צוויי צוויי פארשידענע מוספים אויף דעם, ס'איז דא א קרבן מוסף פאר ראש חודש, דא א קרבן מוסף פאר ראש השנה, און ממילא דארף איך עס זאגן צוויי מאל. אמר להן האט רב הונא געזאגט צו זיי תניתוה, אונז האבן עס געלערנט אין א משנה, פארוואס אונז האבן געלערנט אין די משנה רב דוסא אומר, רב דוסא זאגט העובר לפני התיבה, האבן מיר געזען אז ער דארף זאגן החליצנו און ער מאכט א תנאי, שפעטער איז געשטאנען אז וואס, ולא הודו לו חכמים חכמים האבן נישט מודה געווען, איז זאגט די גמרא אזוי, מאי לאו להזכיר, לכאורה דאס וואס חכמים האבן נישט מסכים געווען צו אים, איז פשט איז אז וואס? להזכיר, מען דארף נישט מזכיר זיין ראש חודש אויף ראש השנה, און מילא דא האסטו א קשיא, דו האסט א שאלה צו בין איך מזכיר צו נישט, לכאורה איך גיי אזוי ווי חכמים וואס זיי זענען געווען די רבים, וואס איך זעה קלאר אין די משנה האבן זיי געזאגט לא הודו לו אז מען דארף נישט מזכיר זיין, און מילא האב איך וואס האב איך פארענטפערט דיין קשיא? זאגט די גמרא ניין, לא להתנות, דו ווייסט וואס זיי האבן געזאגט אין די משנה ולא הודו לו, דאס גייט נישט אויפן מזכיר זיין די ראש חודש, אוודאי בעצם מזכיר זיין דארף איך יא, נאר די די הודו לו גייט דאס אויפן תנאי, דאס געזאגט אם היום אם למחר, אויף דעם חלק האבן זיי נישט מסכים געווען, זאגט די גמרא אז וואס הכי נמי מסתברא אז זיי זענען מסכים געווען בעצם אז זאגן דארף מען יא זאגן, נאר די תנאי אויף דאס האבן זיי לא הודו לו, פארוואס מדקתני ברייתא ווייל ס'איז דא א ברייתא וואס גייט ווייטער כאילו פון די משנה וואס די ברייתא זאגט וכן היה רב דוסא עושה בראשי חדשים של כל השנה כולה אז וואס אז יעדע ראש חודש. אז וואס האט רבי יוסי אויך געזאגט, אז מען דארף זאגן, מען דארף דערמאנען ראש חודש, און מען דארף מאכן דעם תנאי, ולא הודו לו, און דארטן שטייט אויך אז חכמים האבן נישט האבן נישט מודה געווען. איז זאגט די גמרא אזוי, אי אמרת בשלמא להתנות, זייער גוט אז איך זאג אז וואס? די לא הודו לו גייט אויפן תנאי אז אפילו רב דוסא האט געהאלטן אז מען דארף מאכן א תנאי אפילו ראש חודש, און אויף דעם האט האבן זיי געזאגט לא הודו לו, פארשטיי איך זייער גוט, איז בשלמא להתנות משום הכי לא הודו לו, פארשטיי איך זייער גוט, ס'איז א נארמאלע ראש חודש, ס'פעלט נישט אויס צו מאכן א תנאי, פארוואס? ווייל ס'איז געווען א תקנת חכמים וויפיל טעג מ'זאל מאכן. אלא אי אמרת להזכיר, נאר אויב וועסטו מיר זאגן אז וואס? אז לא הודו לו גייט אויף א נארמאלע ראש חודש, לא הודו חכמים אז מ'דארף מזכיר זיין ראש חודש אויף ראש חודש, אמאי לא הודו לו, וואס זאל זיין בכלל די סברה אז חכמים נישט מסכים מ'זאל מזכיר זיין אויף ראש חודש, זאל מען נישט מזכיר זיין ראש חודש, אוודאי האבן זיי מסכים געווען, און ממילא מוז דאך זיין די לא הודו לו איז נאר געגאנגען אויפן תנאי אז חכמים האבן נישט געהאלטן דו רב דוסא זאגסט מ'דארף מאכן א תנאי אפילו ביי יעדע ראש חודש, אויף דעם זאגן זיי לא הודו לו, אבער אויף מזכיר זיין זעה איך אז וואס? אז אוודאי האבן זיי יא מסכים געווען, און ממילא זאגט די גמרא ואלא מאי להתנות, נאר וואס, די הודו לו גייט אויפן תנאי, און ממילא אזוי ווי אויף די ברייתא פארשטיי איך אז די לא הודו לו גייט אויפן תנאי, אזוי אויך אויפן משנה, די לא הודו לו גייט דווקא אויפן תנאי, און ממילא דאס וואס דו האסט מיר געפרעגט מוז איך מזכיר זיין אויף ראש חודש אויף ראש השנה, איז אוודאי יא, און דאס וואס חכמים זאגן לא הודו לו, דאס איז די זעלבע ווי אין די ברייתא, אזוי ווי אין די ברייתא זעה איך לא הודו לו איז געגאנגען אויפן חלק פונעם תנאי, אזוי אויך דא לגבי ראש השנה איז לא הודו לו געגאנגען נאר אויפן תנאי. פרעגט די גמרא אויב אזוי זאגסטו מיר אז וואס? איך האב בעצם צוויי משנה'ס, איך האב די משנה מיט די ברייתא וואס ביידע זאגן מען דארף דערמאנען די ראש חודש סיי אויף ראש השנה און סיי אויף א נארמאלע ראש חודש, און אויפן תנאי האבן זיך ביידעס מאל רב דוסא געזאגט ס'איז יא דא א תנאי און חכמים געזאגט ניין ס'איז נישט דא קיין תנאי, פרעגט די גמרא אויב אזוי למה ליפלוגו בתרתי, וואס דארפן זיי זיך קריגן צוויי מאל? זאגט די גמרא צריכא, איך דארף האבן ביידע, איך דארף האבן סיי ראש השנה, און איך דארף האבן סיי א נארמאלע ראש חודש. איך וועל זאגן אזוי, ווייל דאי אשמעינן ראש השנה, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען ראש השנה, הוה אמינא בהא קאמרי רבנן דלא. דווקא אין אזא פאל פארשטיי איך אז רבנן האבן געזאגט אז וואס? אז דארטן פעלט נישט אויס צו דערמאנען. פארוואס? משום דאתי לזלזולי ביה. אז דו וועסט אנהייבן צו דערמאנען אז אפשר א תנאי, אזוי, אזוי, וואלט איך געמיינט דווקא דארט זענען חכמים מקפיד מ'זאל נישט זאגן קיין תנאי, ווייל דאס מאכן א תנאי איז פשט אז איינע פון די טעג איז אביסל שוואכע מעשות, און ממילא וואס זאג איך אז וואס, וואלט איך געמיינט אז אפשר דארטן זענען זיי מסכים. אבל בראשי חדשים של כל השנה כולה, אבער ביי ראשי חדשים של כל כולה, אימא מודה ליה לרב דוסא וואלט איך געמיינט, ווען זענען זיי, הייסט בעצם, אזוי וואס הייסט אזוי, לגבי ראש השנה פארשטיי איך אז זענען זיך חולק, פארוואס? ווייל דארטן איז עס א, אז דו מאכסט א תנאי איז פשט איינע פון די טעג איז אביסל שוואכע מעשות, און ממילא זאג איך אז וואס, דארטן פארשטיי איך חכמים האבן נישט האבן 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 געזאגט לא הודו לו, אבער וואלט איך געמיינט אז דווקא ביי ראש חודש דארטן האבן זיי יא מודה געווען, אימא מודה ליה לרב חסדא, פארוואס? ווייל דארט נישטא קיין פראבלעם פון לזלזולי ביה, ווייל מען טאר עניוועיס מאכן מלאכות, און ממילא דארט נישט קיין שום פראבלעם. ואי איתמר בהא, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען בראש חודש, וואלט איך געזאגט אזוי, בהא קאמר רב דוסא, אז דווקא דארטן זאגט רב דוסא אז וואס? אז ס'פעלט אויס צו מאכן א תנאי. אבל בהך, אבער דא לגבי ראש השנה, אימא מודה ליה לרבנן, וואלט איך געמיינט אפשר איז רב דוסא מודה ווייל ס'קען דאך יא זיין אפשר לזלזולי ביה, און ממילא וואלט איך געזאגט אפשר פעלט נישט אויס נאר זאל מען נישט מאכן קיין תנאי ביי ראש השנה. זאגט די גמרא צריכא וועגן דעם דארף איך האבן סיי די לגבי ראש חודש, און סיי ראש השנה וואס פאלט, און סיי ראש השנה דארף איך מזכיר זיין די חלק פון ראש חודש. פרעגט די גמרא, מיתיבי וועל איך הייסט די גמרא געבליבן אזוי, אז וואס? זאגן דארף איך אוודאי זאגן, נאר וואס, ווען איז די לא הודו לו, דאס איז געגאנגען דווקא אויפן תנאי, צו מוז איך יא זאגן א תנאי, מוז איך נישט זאגן א תנאי, אויף דעם איז געווען די מחלוקת צווישן רב דוסא מיט חכמים. פרעגט די גמרא, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, דו זאגסט מיר אז וואס? אז יעדער איינער איז מסכים אז ראש השנה דארף מען דערמאנען ראש חודש, פרעגט די גמרא איך וועל דיר פרעגן א קשיא, מיתיבי, ראש השנה שחל להיות בשבת, ראש השנה וואס פאלט אויף שבת, בית שמאי אומרים מתפלל עשר, בית הלל אומרים מתפלל תשעה. אז וואס? בית שמאי געהאלטן אז א נארמאלע ראש השנה איז נאך דא די דריי ערשטע ברכות, די דריי לעצטע ברכות, דאס האט יעדער שמונה עשרה. שפעטער איז דא די דריי מיטלערע ברכות מלכיות זכרונות שופרות, און יום טוב ווערט דערמאנט אין מלכיות. און ממילא קומט אויס אז א נארמאלע ראש השנה וואלט איך געהאט ניין ברכות. זאגט ר' בית שמאי יעצט אז וואס? מתפלל עשר אז וואס דו דארפסט דאווענען צען תפילות, דארפסט לייגן צען ברכות לייגסטו אריין, אז וואס לייגסטו צו? מען לייגט צו די שבת'דיגע תפילה, אז וואס ס'דא א עקסטערע תפילה א עקסטערע ברכה וואס איז געמאכט געווארן פאר שבת, ובית הלל אומרים, בית הלל זאגט מתפלל תשעה, ניין, מען דארף נאר דאווענען ניין, און שבת גייט אריין צוזאמען מיט יום טוב. ורמי איתא, אויב זאג איך אז וואס, דו ביסט גערעכט, אז וואס? אז מען דארף מזכיר זיין ראש חודש אויף ראש השנה? אויב אזוי בית שמאי עד אחד עשר מיבעי ליה, וואלטן זיי דאך געדארפט זאגן מען דארף זאגן עלף ברכות, ווייל איך זעה דאך לפי בית שמאי אז זיי האלטן אז יעדע זאך דארף האבן א עקסטער ברכה, איך זעה דאך אז שבת האט א עקסטער ברכה, מען איז נישט כולל אין די ניין ברכות נאר מען מאכט א עקסטער ברכה פאר שבת, אויב אזוי אויב דו זאגסט מיר יעצט אז ראש השנה דארף מען מזכיר זיין ראש חודש, אויב אזוי וואלט געדארפט מאכן עלף ברכות, ניין וואס איז נארמאלע שבת, נארמאלע ראש השנה, נאך איינס פאר שבת, און נאך איינס פאר ראש חודש, און ממילא פון דעם וואס איך זעה בית שמאי כאטשיג זיי זענען מקפיד אז מען זאל זאגן אויף יעדע זאך א עקסטערע תפילה, נאך אלץ זאג איך אז נישט. אמר רב זירא, זאגט רב זירא ניין, שאני ראש חודש, ראש חודש איז אנדערש, דו ווייסט פארוואס בית שמאי לייגט נישט צו נאך א תפילה פאר ראש חודש, מתוך שכולל לשחרית וערבית כולל נמי במוספין, אזוי ווי איך זעה ראש חודש באקומט נישט קיין עקסטערע תפילה אין שחרית און אין מנחה און מעריב, רש"י זאגט מנחה אויכעט, און ממילא זעה איך אז וואס ראש חודש דא האט עפעס א שוואכערע זאך, און ממילא זאג איך אז וואס, דו ווייסט פארוואס בית שמאי לייגט נישט צו ראש חודש אזא עקסטערע תפילה, ווייל איך זעה ביי די אנדערע תפילות האט מען אויך נישט געמאכט פאר ראש חודש א סעפערט תפילה, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס זאגט בית שמאי מען זאגט נאר צען און נישט עלף, נישט ווייל ער האלט נישט מען זאגט נישט, אין אמת'ן אריין אוודאי זאגט מען ראש חודש אויכעט אויף ראש השנה. נאר דאס וואס ער זאגט מ'זאל זאגן א סעפערט ברכה איז ווייל ער האט געזען אזוי ווי ביי די אנדערע תפילות זאג איך נישט פאר ראש חודש א סעפערט ברכה, און ממילא זאג איך דא אויך נישט קיין סעפערט ברכה, אבער בעצם זאגן זאגט מען עס אוודאי יא. פרעגט די גמרא, ומי אית להו לבית שמאי כולל? האט דען בית שמאי אזא דין אז מען כולל, דאס הייסט מען קען אריינלייגן איין ברכה אין די צווייטע זאך, אז דו וואלסט מיר געוואלט זאגן אז וואס, בעצם איך זאג ראש חודש אויף ראש השנה, נאר איך בין עס כולל לאמיר זאגן אין די צענטע ברכה אין די עקסטערע ברכה וואס מען לייגט אריין, פרעגט די גמרא מי אית להו לבית שמאי כולל, האלט דען בית שמאי מען קען אריינלייגן איין ברכה אריין אין צווייטן ברכה? והתניא אונז האבן דאך געלערנט ראש חודש שחל להיות בשבת, ראש חודש וואס פאלט אויף שבת, איז בית שמאי אומרים מתפללין שמונה, ובית הלל אומרים מתפללין שבעה, האלט בית שמאי אז וואס? מען דאווענט אכט ברכות, הייסט זיבן פאר נארמאלע שבת, און שפעטער קומט ראש חודש לייג איך צו נאך איין ברכה, ובית הלל אומרים ניין, מתפללין שבעה מען דאווענט זיבן, זעה איך דאך פון דא אז וואס? אז בעצם בית שמאי האלט אז ראש חודש זאגט יא א עקסטערע ברכה, און ממילא וואס זאגסטו מיר אז וואס? מען זאגט עס יא, נאר וואס מען לייגט עס אריין אין די אין די יענע ברכה, אין די לאמיר זאגן אין די צענטע ברכה, ממילא זאגט בית שמאי מען זאגט נאר צען נישט עלף, איך זעה דאך אז בית שמאי זאגט מען קען נישט צוזאם מישן ברכות, און דו זעסט דאך ביי שבת ראש חודש, אז וואס? אז זיי זאגן מען לייגט צו א עקסטערע תפילה א עקסטערע ברכה לגבי ראש חודש, און ממילא פארוואס זאג אלא מאי, דאס וואס מען האט פריער נישט געזאגט אז מען זאגט נאר צען תפילות און נישט עלף איז דאך א ראיה אז בעצם זאגט מען עס נישט. זאגט די גמרא קשיא, הייסט די גמרא זאגט הייסט מען האט שוין געהאט פריער אויך אזוי, די גמרא זאגט כ'הער דיין קשיא, און די ראשונים זאגן ס'דא טאקע תירוצים אויף דעם, אבער די גמרא פאלט נישט אראפ פון דעם, ממילא זאגט די גמרא בעצם זאג איך טאקע ווייטער אז מען דערמאנט ראש חודש אויף ראש השנה. איי האסטו מיר געפרעגט פון דא, זאגט די גמרא קשיא, אקעי כ'האב געהערט דיין קשיא, אבער נישט אז די גמרא גייט יעצט טוישן די הלכה און זאגן אז מען זאל נישט זאגן ראש חודש אויף שבת.